Mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru ā tō ʻoutou hōroʻa faʻahouraʻa mai i tō ʻoutou taime nō te faʻaroʻo faʻahouraʻa i teie nei haʻapurororaʻa, mai roto atu i te rātio LVDL, ʻoia hoʻi te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, e ʻia ora na taʻatoʻa tātou, taʻatoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOutou atoʻa terā vāhi, terā vāhi tē faʻaroʻo mai ra, tae noa atu, tei roto ānei i te fare maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā, tei roto ānei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻaore rā, i roto ānei i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻa tere noa ai ʻoutou, faʻaroʻo noa mai ai nā roto mai tā ʻoutou mau rātio, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. Māuruuru atoʻa i teie nei poʻipoʻi, tō tātou e fāriʻi mai ia tātou, te ʻorometua Didier, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na, ʻia ora na, Ana, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e hiʻo mai nei i te faʻanahoraʻa tā tātou. Manaʻo vau mahana maitaʻi roa teie nō te parauraʻa, te parau a te Atua. Rā ia, māuruuru maitaʻi. Māuruuru ʻorometua, tae noa atu te ʻorometua Paul, ʻia ora na, ʻua ʻite vau e aha te huru i reira. ʻAita, ʻia ora na maitaʻi te tuahine Ana, tae noa atu i te ʻorometua Didier. ʻAita, mea maitaʻi roa i ʻō nei, te ua ra, haumārū i te fenua, maitaʻi i te fenua, maitaʻi atoʻa te oraraʻa o te taʻata, e tē ʻoaʻoa nei te māfatu i tō tātou fārereiraʻa, i teie poʻipoʻi ā, tā te Atua e faʻanaho ia tātou, i roto i terā tiʻaturiraʻa, te tahi ā parau faʻahiahia, tā te Atua i faʻaineine mai nō tātou, e tā tātou e hinaʻaro nei e fāriʻi taʻa ʻē, ia rātou e mātaʻitaʻi mai ra, ʻaore rā e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa i teie nei poʻipoʻi, mau vāhi te reira ʻoutou i te faʻaroʻo noa raʻa mai ē, e fāriʻi mai i te tāpaʻo o te aroha, e tāʻu e tiʻaturi nei ē nā te Atua tātou e arataʻi, i roto i teie hōʻē hora faʻataʻahia, ʻia nehenehe mai, ʻia nehenehe tātou ʻia heheu mai i te parau a tō tātou Atua. Terā ia te tahi manaʻo, te tuahine Ana, ʻia ora na atoʻa ʻoe e tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Mauna. Māuruuru maitaʻi. ʻIa ora, māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna, tē rave atoʻa mai nei tā tātou tāpura ʻohipa. Nō ʻia nehenehe ā te mau taʻata atoʻa ʻia fānaʻo mai i teie nei haʻapurororaʻa, tae noa atu tōna hoa e tōna ʻaiū atoʻa. Mau ʻohipa atoʻa o te pū nei. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa. E, ʻorometua Paul, nehenehe ʻoe e tuʻu mai ia tātou i roto i tā tātou pure, māuruuru. Pārahi tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra. E tē hinaʻaro faʻahou atu nei mātou i te haʻamāuruuru faʻahou ia ʻoe te Atua nō te aho ora tā ʻoe e hōroʻa noa mai ia mātou. Māuruuru faʻahou ā te Atua nō te tino maitaʻi. E teie fānaʻo, teie hora, faʻataʻahia, ʻia nehenehe ā mātou ʻia tomo i roto i tā ʻoe parau mau, nō te mea hoʻi e tō parau nā te parau mau. Nā mua rā mātou e heheu, taiʻo e māramarama i tā ʻoe parau, hinaʻaro nei au, nā roto i teie taime, nō mātou pāʻatoʻa i teie hora e fāʻi i tā mātou hara, i te reira e mau feiā hara mātou, e ʻere rā mātou i roto i te reira i tō ʻoe hinaʻaro i tā ʻoe parau, nō reira e tē hinaʻaro nei tō tāvini mātou tē rauti atu i tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi, ʻia tāmā ʻoe i tā mātou hara i te toto o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻia nehenehe mātou ʻia pāpetitohia i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia e tō mātou ʻorometua arataʻi haʻamāramarama haʻapiʻi, e hau roa atu i fāriʻiraʻa i tā ʻoe parau e tō mātou Fatu. Nō reira haʻamaitaʻi ā ʻoe ia rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei, rātou e mātaʻitaʻi mai nei i teie faʻanahoraʻa nā ʻoe, e tae noa atu ia mātou mau tāvini tā ʻoe e māʻiti ʻauaha parau nō ʻoe te Atua. Fāriʻi mai tā mātou pure, i roto i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu pure atu ai mātou. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō tātou pureraʻa. Haere ā tātou i mua, tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. E mai te peu ē tē vai ra tā ʻoutou, tō ʻoutou mau manaʻo. ʻAore rā, nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai, mai niʻa mai tā ʻoutou nei hōroro uira. E teie ia tā tātou nūmera, 40 45 59 60. ʻAita tā tātou nūmera i taui, terā noa hoʻi, 40 45 59 60, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, nehenehe ʻoutou e pāpaʻi roa mai. E nā tō tātou ia haʻapaʻo pitopito e haʻapaʻo mai i te reira. Teie poʻipoʻi, tā tātou ā parau nō te ʻEvaneria a Ioane, ʻo tā tātou ia tumu parau teie poʻipoʻi, te tahi ā mau faʻaʻiteraʻa nō Ietu, E tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia te Ioane 12, ʻīrava 32, Ioane pene 12, ʻīrava 32, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, ʻāreʻa ʻia haʻapaʻo vau iāna ra, e ʻumehia mai ia e au te taʻata atoʻa iāʻu nei. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua i teie nei taiʻoraʻa. ʻOrometua, i roto i teie nei mahana tā tātou i tuatāpapa mai nānahi ra, i te parau hoʻi ia nō te tahi atu ā mau faʻaʻiteraʻa nō niʻa i te Mesia, ʻaore paʻi te Mesia i haere mai e faʻahiti i te parau nōna, ʻo vai ʻoia, ʻaore rā i tonohia mai ʻoia, ʻaore rā, te vāhi nō hea mai ʻoia. Te fā tāna i hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, ʻoia hoʻi, tōna ia haereraʻa mai i teie nei ao, nō te faʻaʻiteraʻa i te mau ʻohipa atoʻa o tāna i rave mai, i roto hoʻi i teie mau temeio tāna i faʻaʻite mai, e teie mau tāpaʻo o tāna i faʻatupu mai. ʻOrometua, nehenehe ā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i teie nei haʻapiʻiraʻa o tā tātou i tuatāpapa mai, e tae roa mai i te mahana hoʻi ia haʻapiʻiraʻa haʻapiʻi faʻahou nō tātou. Māuruuru. Māuruuru, ʻorometua Didier. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi Ana te faʻahoʻiraʻa mai te parau ā. ʻOia mau, inānahi nei, ʻua hiʻo mai tātou te parau ā, roto ia Ioane, te pene 3, mai te ʻīrava 25 tae 36. I te parau rahi inānahi nei tā tātou parau, ʻoia hoʻi i niʻa i teie faʻaʻiteraʻa, teie mau faʻaʻiteraʻa pāpū ā, ʻo Ioane Papetito ia tā tātou i niu mai inānahi nei te parau ā. I roto i te pene 3 ʻīrava 25, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, ʻua mārō ihora te mau pipi a Ioane i te hōʻē pae ʻĀti Iuta ra, i te tāmāraʻa. Tē vai ra hōʻē te fifi o tei tupu na. Te parau ia nō te tāmāraʻa, ʻua ʻite hoʻi ia tātou ē, inaha e tō tātou ia Ioane Papetito, te auraʻa ra tē vai ra terā mārōraʻa i roto i te parau nō te papetitoraʻa. Teie nei rā hoʻi ē, teie nei rā hoʻi, te parau nō te tāmāraʻa, ʻia ʻite mai ʻoe, e ʻere teie ʻohipa nō inānahi, e ʻere paʻi nō te tau o Ietu noa teie ʻohipa i te tupuraʻa. Mai roto mai ia te faufaʻa tahito o te reira ʻohipa i te tupuraʻa, ʻite maitaʻihia ʻoia i roto i te puta a Revitito, te pene 12, tae te pene 15. Nō te parau na nō te papetitoraʻa, ʻua haʻatupu ʻē noa atoʻahia i teie faʻanahoraʻa, e haʻamanaʻo na tātou i te tau o Mōte i tōna ʻaiū ʻaruʻaruraʻa mai, te haʻapaenuraʻahia ʻoia ra. ʻItehia ra teie tamahine hui ariʻi i te haereraʻa hopu te pape. I roto i terā taime hopu ai ʻoia te pape, ʻite ʻoia ia Mōte, i roto i teie fāriʻi te haʻapaenuraʻahia. ʻUa ʻite tātou e tamariʻi hui ariʻi, tē vai ra te mau vāhi hopuraʻa pape nō rātou. E ʻū nei rā, ʻua pāpaʻi, ʻua haere ʻōna roto i te tahora, te auraʻa ra e tumu ia ʻoia e haere roto i te tahora pape. Te tumu rahi roa te parau hoʻi ia nō teie faʻanahoraʻa, te parau nō te tāmāraʻa. ʻUa tupu ʻē na teie ʻohipa, mai rā ʻē mai te tau tae mai ʻū nei. I te parau, i te pāpaʻiraʻahia tā tātou parau inānahi nei, i roto i te pene 3 ʻīrava 25, tē ʻitehia ra te mārōraʻa i roto te mau pipi a Ioane Papetito, e te mau taʻata ʻĀti Iuta. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou, ʻo vai te parau ʻĀti Iuta, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou ia Ioane i te pene 1 ʻīrava 19, tē nā ʻō ra te parau. E parau tei haere mai, tei tae mai. Parau taʻata teie ʻo tei tonohia mai nā te ʻāti Revi. E haere mai fārerei ia Ioane Papetito, e teie tā rātou uiraʻa. ʻO vai ʻoe? ʻAita rātou i ui aʻe te parau ē, nō te aha ʻoe papetito, ʻaore, e aha te papetito, nō te mea ʻua tupu ʻē na hoʻi te reira faʻanahoraʻa mai tā i parau atu ra iāna ʻō nei, ʻua rave noa hia hoʻi te parau nō te tāmāraʻa i tō rātou ra tau. I te mea rā ē, tē haere mai ra rātou hiʻo nō te mea, hōʻē ʻohipa tei tupu na, mea e au ē mea rahi tā Ioane Papetito, parau taʻata e papetito nei. I muri mai, ʻia taiʻo anaʻe hia mai tātou e teie te mārōraʻa, niʻa hoʻi ia te parau nō teie tāmāraʻa. Mea rahi aʻe Ioane Papetito e rave nei, papetito nei, i tā teie mau ʻĀti Iuta nei. ʻIa haere mai tātou roto ia Ioane te pene 4 ʻīrava 2, tē nā ʻō ra pāpaʻi, ʻaita rā Ietu iho i papetito, nā tāna mau pipi rā. Te auraʻa ra, i oti rā mai te papetitoraʻa o Ietu, ʻua rave atoʻa ʻo Ietu teie faʻanahoraʻa te parau nō te papetitoraʻa. Nā tāna rā mau pipi e ʻohipa nei, e ʻohipa nei, i ʻū nei atoʻa tē ʻitehia ra, mea rahi roa atu tā rātou atoʻa i papetito, i tā Ioane Papetito. Terā ia hōʻē ʻaimāroʻaraʻa rahi, i te mea rahi, i te tano nō te mea, e au, ʻua ʻumehia te manaʻo i niʻa iho ia Ioane Papetito, ʻua ʻumehia te manaʻo i niʻa iho i te taʻata. ʻAita terā ʻumehia ai nō te aha e papetito ai. E te ʻohipa atoʻa ia tei tupu i te mau pipi a Ietu, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou ia Mareko te pene 9 ʻīrava 38, e taiʻo roa atu vau, tē nā ʻō ra te pāpaʻi. ʻUa parau mai ra Ioane iāna, nā ʻō atu ra, e Rapi, i hiʻo atu ra mātou i te hōʻē taʻata tātaʻiraʻa i te temoni i tō ʻoe iʻoa, e ʻore i peʻe mai ia tātou. ʻUa parau atu ra mātou iāna, ʻeiaha, nō te mea, ʻaore ʻoia i peʻe ia rātou. Nō rātou, tō rātou feruriraʻa, ʻia rave anaʻe rātou hōʻē faʻanahoraʻa, ʻo rātou anaʻe, ʻeiaha te taʻata ʻē. Te auraʻa ra faʻahou ā, e ʻumehi mai manaʻo i niʻa iho ia rātou. E ʻua ʻite tātou te pāhonoraʻa a Ioane Papetito i muri mai, ʻaita Ioane i tomo i roto terā mau arataʻiraʻa parau ā, nō te mea tē ʻite ra Ioane Papetito te tiʻa ʻore raʻa o teie mau parau, ʻua faʻahoʻi noa ʻōna te parau nō Ietu, i niʻa iho ia Ietu, te parau nō te ora mure ʻore. Nō te mea, te papetito tā Ioane e rave ra, e papetito noa ʻoia, e papetito ʻoia nō te parau nō te tāmāraʻa hara. ʻĀreʻa nō te faʻaʻore roa raʻa i te reira ra ʻo Ietu Metia i te tumu. ʻUa hiʻo riʻi atoʻa mai tātou i muri mai te parau nō teie ʻīrava 29, ʻīrava 30 ā, te parau ia tē nā ʻō ra, ʻo te tāne ra te taʻata vahine, ʻo te hoa ra o taua tāne ra, ʻo te tiʻa i pihaʻi iho i te faʻaroʻoraʻa iāna ra, e ʻoaʻoa rahi tōna i te reo o taua tāne ra. E aha mau na teie tā Ioane e papetito ra, e te pāpaʻi ra ʻōna hōʻē ʻohipa e tupu ra i tō rātou ra tau, ā? Hōʻē tuhaʻa parau teie tē ʻitehia ra, ʻua rave mai rātou terā oraraʻa tā te Hereni i ora na, nō te mea e peu teie nā te Hereni. ʻIa faʻatupu anaʻe hia te haʻaipoiporaʻa, e ravehia mai hōʻē taʻata, e rave mai hōʻē taʻata, te taʻata haʻaipoipo, i te hōʻē hoa nōna, e arataʻi ra tāna mau tāpura ʻohipa nō te aha, mai terā huru ra ē, i faʻanahoraʻa te parau nō terā ʻāruʻi pō, nō terā pō mātāmua, ʻia faʻaea ai, e aha te faʻanehenehe o te raʻi pauroa te reira mea, tē vai ra teie taʻata e piri nei pihaʻi te hoa haʻaipoipo. E ʻere, e teie hoa, e ʻere mau huru taʻata atoʻa, te taʻata ia tāna mea piri roa aʻe. E ʻua nei tē ʻitehia ra, te pāpaʻi a Ioane mai te mea ra, ʻo ʻōna taua hoa ra, ʻo Ietu ia taua taʻata haʻaipoipo ra. E aha mau na te parau? Te auraʻa e ʻua nei tē faʻahoʻi faʻahou ra Ioane te faʻahanahanaraʻa i niʻa i te taʻata haʻaipoipo. I te mea ra ʻo ʻōna e hoa ʻōna, nō te faʻanahoraʻa ʻōna nō teie hoa haʻaipoipo, e aha te parau? Te parau ia tā rātou ʻaimāroʻaraʻa, te parau nō te papetitoraʻa. Tē ʻitehia ra ē teie hoa tōna e ʻua ʻite tātou, e tē faʻahiti ra nō te vahine, e pāpū maitaʻi, te ʻohipa tā Ioane Papetito ra, te arataʻi ra ia ʻōna, i te faʻanahoraʻa ia ʻōna, te hōʻē faʻanahoraʻa, ʻua riro ʻōna ei hoa, ei faʻaʻite ra te ʻohipa e au ʻia rave, nō te fārereiraʻa i teie hoa haʻaipoipo. Te parau ia nō teie vahine nei, ʻo te ʻĒtārētia atoʻa ia teie mahana. Te ʻohipa tā Ioane i parau nei tōna tau, te parau atoʻa ia tāna parau ra i teie mahana, i tāna ʻĒtārētia, i te faʻanahoraʻa, e taoʻahia i te tāne haʻaipoipo. ʻOia, nā roto ia i te parau nō te haʻaipoiporaʻa. Tē ʻō ra i te rahiraʻa o te manaʻo tā tātou i paraparau mai i nā pō nei. Te parau ia tōna haʻateiteiraʻa ia Ietu te hōʻē faito, e ʻo ʻōna tāna i faʻahaʻehaʻa mai, nō te mea ʻua ʻite ʻōna ē, te reira nō tāna tuhaʻa ʻohipa e rave e ʻaita atu. Tē ʻō ra i te mau manaʻo rarahi tā tātou i paraparau nei inanahi nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, te mau faʻahaʻamanaʻoraʻa tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra. E teie mahana, teie poʻipoʻi ʻāpī, e haere ia tātou i te tahi tumu parau faʻahiahia mau, te tahi ā mau māramaramaraʻa i roto i te mau faʻaʻiteraʻa nō Ietu i teie mahana. ʻO tā tātou ia e taiʻo mai i roto i te Ioane pene 1, ʻīrava 32 tae atu i te 36, ʻorometua Paul. I roto i te Ioane pene 1, ʻīrava 33, 32 e tae atu i te 36, ʻorometua. Tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa. ʻUa faʻaʻite atu ra hoʻi Ioane, nā ʻō atu ra: Hiʻo atu ra vau i te Vārua i te pouraʻa mai, mai niʻa mai te raʻi. i te raʻi mai, mai te ʻūʻupa ra, e ʻua faʻaea ihora i niʻa iho iāna. ʻĪrava 33, eʻita rā vau e ʻite iāna. Auaʻe tei tonu mai iāʻu e bāpetizo i te pape nei, i parau mai iāʻu ē, ʻo tā ʻoe e hiʻo i te Vārua i te pouraʻa mai, e te faʻaearaʻa i niʻa iho iāna ra, ʻoia ia, ʻo te bāpetizo mai te Vārua Maitaʻi. ʻĪrava 34, ʻite atu ra hoʻi au, e teie tāʻu parau, ʻo te Tamaiti ʻoia, ʻo te Tamaiti ia ʻoia nā te Atua. ʻĪrava 35, e ao aʻera, tē tiʻa noa ra ʻo Ioane e nā toʻopiti e taʻata pipi nāna ra. 36, ʻite aʻera Ietu i te haereraʻa nā reira iho, e ʻua nā ʻō aʻera, ʻa hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua. I roto i te uiraʻa i teie mahana, ʻorometua, i roto i teie nei ʻīrava, e aha tā Ioane e parau ra nō niʻa iā Ietu, e i roto paʻi i teie ʻĀrenio, ʻoia hoʻi teie ʻĀrenio tā te Atua, tē parau ra paʻi ʻo Ioane i mea ē, e ʻĀrenio nō te Atua, ʻua faʻaau ra teie tūtea e tāraʻehara. I roto rā te māramaramaraʻa, tē ʻitehia ra te tahi māramarama ʻore ra i roto i te tahi mau taʻata i taua tau ra, mai te ʻore e taʻa e aha te mea tā Ioane e parau ra, ʻorometua. E aha te manaʻo i ʻō nei? Māuruuru maitaʻi tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻāpī, nō te tumu parau ʻāpī nō teie poʻipoʻi. ʻOia hoʻi te tumu parau ʻāpī nō teie poʻipoʻi, terā ia manaʻo ē te tahi ia mau māramaramaraʻa i niʻa iho i te parau o te Metia. Teie nei, e au ia ia tātou ʻia faʻahaʻamanaʻo, ʻia faʻahaʻamanaʻo, te parau o te Metia, te auraʻa o te parau o te Metia, terā ia parau e faʻatāhinuhia. Teie nei, i hōroʻa mai ra te reira mau ʻīrava ia tātou i te tahi ia mau māramaramaraʻa. E ʻia hoʻi nei mai vau i roto i tā tāua taiʻoraʻa, tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi, e au ia tātou ʻia tātara maitaʻi i te mau tuhaʻa atoʻa i roto i teie nau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo maitaʻi. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava mātāmua ē, ʻua faʻaʻite atu ra hoʻi ʻo Ioane. Alors, e aha te auraʻa o terā parau e faʻaʻite? Nā roto i te reo popaʻā, matara mai terā taʻo parau e témoignage. Tōna auraʻa, e faʻaʻiteraʻa teie tā Ioane e parau nei, i ʻō nei, teie poʻipoʻi. E aha paʻi te parau tā Ioane e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi? Alors, e au ia tātou ʻia māramarama roa, ʻia māramarama nā mua roa, ʻia hoʻi na tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, e ʻite tātou i ʻō nei te parau i pāpaʻihia e Itaia, i te pene 40, ʻīrava 3. E terā te parau tā Ioane e faʻahaʻamanaʻo nei ia tātou. Tē nā ʻō ra terā taiʻoraʻa, Itaia te pene 40, ʻīrava 3. Tē piʻi mai ra te hōʻē reo i te mētēpara, e faʻanehenehe na i te ʻēʻa o Iehova, e faʻatītīʻaifaro na i te fenua marō, i te haereraʻa mai o tō tātou Atua. Tē taʻa ra ia tātou ē, e aha te parau faʻaʻiteraʻa o tā Ioane i fānaʻo nō ʻō mai i te Atua ra, teie ia tā Itaia e parau nei ia tātou, tōna auraʻa, te mission tā te Atua i hōroʻa, te fā tā te Atua i hōroʻa ia Ioane Papetito, faʻaineineraʻa ia i te parau nō terā e haere mai i muri iāna. ʻO vai te reira? ʻO te Metia. E tā tātou ia ʻīrava mātāmua ra, e tē hinaʻaro nei Ioane e faʻaʻite ia tātou nā mua roa i roto i te ʻīrava mātāmua, terā ia parau ē, ʻua faʻaʻite atu ra hoʻi Ioane, nā ʻō atu ra, hiʻo atu ra vau i te Vārua, i te pouraʻa mai, mai te raʻi mai, mai te ʻūʻupa, e ʻua faʻaea ihora i niʻa iho iāna. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē faʻaʻite nei te Atua ia Ioane, e haere mai te tahi Atua, ʻo Iehova, te Atua, te Metia, faʻatāhinuhia, e haere mai ʻoia i roto i tō tātou ao, e tāna fā, tāna fā, ʻoia hoʻi, te faʻaineineraʻa ia i te ʻēʻa nō Ietu. E aha taua ʻēʻa ra? Te parau ia o te papetitoraʻa, tā tātou i faʻapāpū inanahi nei. E terā ia tā Ioane i parau ra ē, ʻa hiʻo na te ʻĀrenio a te Atua ʻo tei hōpoi ʻē i te hara a teie nei ao. Teie rā, te haereraʻa mai o Ietu, ʻiteraʻa ia ʻo Ioane ē, ʻo Ietu teie, e ʻua hinaʻaro ʻo Ioane ē, e aha, e ʻite ē, ʻo Ietu mau ānei ā teie. E tē haʻapāpū ra te ʻīrava ē, e tē haʻapāpū nei te ʻīrava ia tātou ē, ʻo Ietu mau hoʻi teie tāna i pāpetito. Nā vai i haʻapāpū ia tātou? Tē parau ra te ʻīrava ē, te taime Ietu e haere mai ai mai raro mai te pape, ʻua pau mai te tahi ʻūʻupa, faʻahōhoʻahia i te parau o te hā, o te Vārua Maitaʻi. E nā te reira i haʻapāpū ia Ioane ē, ʻo Ietu, ʻoia hoʻi te Metia. Nā vai te reira e haʻapāpū ia tātou? Terā ia parau tā te Atua e parau ai, e ʻite ʻoe te tahi manu, e haere mai ʻoia i niʻa iho ia Ietu. E te ʻohipa ia ʻo tē ʻitehia. E tā te ʻīrava e parau mai ra, ʻua pau mai ra te Vārua i niʻa iho iāna, mai te ʻūʻupa. Tōna auraʻa, tē haʻapāpū ra ia Ioane ē, e reira tō Ioane tiʻaturi pāpūraʻa ē, ʻo Ietu mau hoʻi teie, nō te mea, tē haʻapāpū ra te mau ʻīrava ē, nā, ʻua pau mai te ʻūʻupa, hōhoʻa o te Vārua Maitaʻi. E te tahi ā manaʻo maitaʻi nō tātou i teie nei poʻipoʻi. Nō reira, e ui ia tātou ē, e aha paʻi te fā a te Vārua Maitaʻi, quel est le rôle du Saint-Esprit? E aha te fā a te Vārua Maitaʻi? Tē taʻa ra ia tātou inanahi nei, Māmī Ana, tē parau ra vau ē, te parau o te pāpetito o te pape, e te parau o te pāpetito o te Vārua Maitaʻi. E nā vai te pāpetito o te Vārua Maitaʻi e rave? Nā Ietu Metia. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, haere mai nei te Vārua o te Atua i niʻa iho ia Ietu. Tōna auraʻa ʻua faʻatāhinuhia, l'onction divine. Tōna auraʻa ʻua faʻatāhinuhia ʻo Ietu, i parauhia ē, ʻo te Metia, te faʻatāhinu, nā te Vārua Maitaʻi. Tōna auraʻa i ʻō nei, te Vārua Maitaʻi, tē faʻaineine ra ʻōna i te tahi parau nō te Metia, i tohuhia, messianique, tōna auraʻa, terā ia Metia, tē faʻahitihia te Faufaʻa Tahito. E i roto i tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi, tē haʻapāpū mai ra ʻo Ioane ē, e reira tō Ioane tiʻaturi pāpūraʻa ē, nō te mea ʻua haere mai te Vārua Maitaʻi nā roto i teie manu, tē parauhia te ʻūʻupa, tōna ia tiʻaturiraʻa ē, ʻo te Metia. Faʻatāhinuhia atu ra ʻoia, e haʻapāpūraʻa ia ia tātou ē, ʻo Ietu, terā Metia, faʻatāhinuhia, tē faʻahitihia i roto i te Faufaʻa Tahito. Nehenehe tātou e haʻapāpū i te reira, Māmī Ana, ʻaita rā e nō te taiʻo, tei roto i te Itaia, te pene 66, ʻīrava 1, Ésaïe 61, verset 1. E reira te haʻapāpūraʻahia te parau o te mission messianique, tōna auraʻa, te fā o te Metia. Haere mai ʻoia e faʻaineine, ʻua faʻaineine ʻo Ioane Papetito i te haereraʻa mai o Ietu Metia, e mea nāfea i te haʻapāpūraʻahia te parau nō Ietu Metia? Nā roto ia te parau o te Vārua Maitaʻi, ʻo teie ia ʻūʻupa, tei pau mai i niʻa iho iāna. Te toru o te manaʻo, Māmī Ana, tē faʻahiti ra ʻo Ioane ē, ʻo te tahi hiʻoraʻa tā Ioane nō Ietu, i roto i te ʻīrava 36, tē parauhia ra ē, ʻĀrenio a te Atua. L'agneau de Dieu. Tōna auraʻa, teie ʻo Ioane e faʻaʻite nei te mau taʻata e ʻāuahaʻa nei iāna i terā taime papetitohia ʻo Ietu, teie ʻĀrenio a te Atua, ʻaita e ʻārenio ʻē faʻahou. E aha te ʻohipa o tei tupu, te tuahine Ana? Haʻamanaʻo na tātou, i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto i te parau o te tetene, tē vai ra terā pūpūraʻa tūtia i te matahiti ʻo tei parauhia te Yom Kippour. E ravehia te ʻārenio e te puaʻaniho. E te ʻārenio, tā Ioane e ʻite ra i terā poʻipoʻi, terā ia ʻārenio, tei pūpū-noa-hia ana e ʻĪteraʻera i terā tau. I te taime Ietu ʻa pohe ai i niʻa iho i te tātauro, te ture i faʻaʻorehia i roto i te oraraʻa teretitiano, terā ia ture teremoniare. E aha terā ture teremoniare? Te ture pūpūraʻa tūtia. Nō te aha? Nō te mea, tē ʻite ra ʻo Ioane ē, teie ʻārenio ʻo Ietu Metia, ʻoia anaʻe te ʻārenio, e ʻaita atu e ʻārenio faʻahou, nō reira i teie mahana, ʻaita tātou e pūpū faʻahou ā i te tūtia. Nō te mea, hōʻē noa ʻoia pūpūraʻahia e tūtia, ei tāraʻehara nō tātou, ʻua navaʻi te reira nō te faʻaoraraʻa ia tātou i tā tātou mau hara. E tē haʻapāpū faʻahou ra vau ia tātou ē, te auraʻa o te parau o te papetito, terā ia parau ē, te pohe e te tiʻafaʻahouraʻa. Tōna auraʻa, ʻua haʻapāpū Ietu ē, i roto i te taime papetito ai ʻoia iāna ē, e pohe ʻōna, e toru mahana i muri mai, te mahana mātāmua o te hepetoma ʻo tei parauhia te dimanche, ʻUa tiʻa mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E terā ia parau, tāna i parau ia Nitotemo, tā Nitotemo i haere mai, i roto i te Ioane i te pene 2, ʻa vāvāhi na teie hiero, 46 matahiti te paturaʻa i teie hiero, e tē parau ra Ietu e toru mahana, faʻatiʻa faʻahou mai au iāna. I haere mai ʻo Nitotemo i parau e hiʻo ia Ietu, i parau ai Nitotemo ia Ietu niʻa iho ia Nitotemo ē, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau i te pape e te vārua, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia o te Atua. E tē ʻite ra tātou i te pāpetitoraʻa o Ietu. E te taime Ietu haere mai ai mai raro mai te pape, tau mai nei te ʻūʻupa, e faʻaroʻohia atu ra terā reo i te nāʻōraʻa ē, ʻo tāʻu tamaiti here teie. ʻUa māuruuru roa vau iāna. Tōna auraʻa, tē faʻaʻite nei Ietu i mua i te univera, l'univers, e haere mai ʻoia nō te pohe. E te reira anaʻe te rāveʻa nō te faʻaoraraʻa i tō tātou ao, nā roto ia te pohe o te Metia. E ʻū nei, teie Ioane e parau nei, terā ʻārenio, ʻārenio a te Atua, e ʻo vai taua ʻārenio ra, ʻo tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia. Tōna auraʻa, e hinaʻaro ra ʻo Ioane e pūpū mai ia tātou i te tahi ʻārenio maitaʻi roa aʻe. Tōna auraʻa, ʻaita atu ra ia tātou e pūpū faʻahou ā te tūtia, nō te mea ʻārenio tei pūpūhia nō tātou ʻo Ietu Metia. Tōna auraʻa, il introduit, e aha te manaʻo e vai ra i muri, e te maha o te manaʻo tā hinaʻaro ra e ʻōpani atu ai te manaʻo, terā ia parau ē, tē piʻi nei Ioane i te mau taʻata atoʻa i teie mahana, e ʻo vau i teie mahana, e peʻe ia Ietu, e fāriʻi ia Ietu. E terā te piʻiraʻa, terā te ʻārenio tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou i teie mahana, ʻo Ietu Metia, tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra taua ora ra. Nō reira, mea nehenehe maitaʻi tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi. Tē faʻahiti ra Ioane i te parau, faʻaʻite, le témoignage, ʻua fānaʻo mai ʻōna terā parau nō ʻō mai i te Atua ra, e tē faʻaʻite ra Ioane i te parau o te Vārua Maitaʻi, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi, nāna e tāmā i tā tātou mau hara, nāna atoʻa e faʻaitoito ia tātou, i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua. E tē faʻaʻite atoʻa mai ra Ioane ia tāua i teie poʻipoʻi ē, ʻoia te ʻārenio, ʻaita atu ai e rāveʻa nō tātou. E tē piʻi nei Ioane i roto i teie ʻīrava ia tātou ē, ʻia fāriʻi anaʻe ia Ietu, e peʻe anaʻe ia Ietu. Nō reira, te tuahine Ana, mea nehenehe mai tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi, e terā ia pāhonoraʻa ē, te tahi ia mau māramaramaraʻa o te parau nō te Metia. ʻOia hoʻi, tei faʻaora ia tātou. Nō reira, te piʻiraʻa nō tātou, ʻo ʻoutou e faʻaroʻo mai ra i teie faʻanahoraʻa nā tātou. ʻAita atu ai e ʻēʻa nō tātou. ʻAita atu e faʻanahoraʻa nō tātou tā te Atua i hōroʻa mai, e ora ai tātou, ʻo te Metia anaʻe. E nō reira i roto i tā tātou ʻīrava i teie hepetoma i teie inanahi nei, Māmī Ana, tē vai ra terā ʻimārōraʻa, e tē vai atoʻa ra terā poihaeraʻa, nō te mea tē ʻite ra te mau pipi a Ioane ē, tē peʻe nei te taʻata ia vai, ia Ietu. E mea rahi te mau taʻata ʻo tē peʻe ia Ietu, e nō reira Ioane e faʻaitoito ē, ʻeiaha e peʻe iāna, e peʻe rā ia Ietu. E te piʻiraʻa a Ioane nō tātou i teie mahana, te peʻeraʻa ia Ietu. Tōna auraʻa, ʻeiaha e huti te taʻata i niʻa iho i te taʻata. Voilà. Māramarama mai tātou i teie parau. E ʻere e pipi nā Paul, ʻaore rā nā Didier, e pipi rā tātou nā vai, nā Ietu Metia. Tōna auraʻa, e arataʻi tātou i te Atua, te taʻata ia Ietu ra, nō te mea ʻoia anaʻe te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te ora. Nō reira e parauhia ē, te mau pipi a Ietu Metia. E tā Ioane e faʻahaʻamanaʻo ia tātou inanahi nei, tē faʻahaʻamanaʻo nei Ioane ē, ʻua hōroʻahia terā mana i roto iāna, nō te arataʻiraʻa i te taʻata ia Ietu Metia ra. Nō reira, terā ia te tahi manaʻo tāʻu e hinaʻaro nei e paraparau i niʻa i tā tātou ʻīrava. Māuruuru maitaʻi, Māmī Ana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Didier, e haere ā tātou i mua. Tē nā ʻō ra i ʻō nei i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, ʻua hinaʻaro atoʻa Ioane e taui tō rātou māramarama nā roto i te Metia. ʻOia hoʻi nā roto i te ʻevaneria, ʻo tā tātou e faʻaara noa nei. ʻIa nehenehe rātou ʻia ʻite, nō roto ia Ietu, te mau haʻapāpūraʻa, te mau parau mau, te mau parau tohu atoʻa. Teie parau nei, te hōʻē ariʻi, e haere mai, e rave rahi faʻanahoraʻa. ʻAita ʻoia i haere mai i teie nei fenua, nō te tahi atu ā mau ʻohipa o tā rātou e hinaʻaro ra e fānaʻo. ʻAita atoʻa Ietu e haere mai ra, nō te tahi atu ā mau pupu taʻa ʻē. Te fā a Ietu i ʻō nei, ʻOia hoʻi, i muri mai, te piti te faʻaʻiteraʻa, tē faʻaʻite ra ʻoia nō te haʻamau i te hōʻē pātereia ʻo tā Taniera e faʻaʻite ra i roto i te pene 7 ʻīrava 18. ʻOia hoʻi, teie ia pātereia e faʻaineinehia ra nō te tau hopeʻa, ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi ia, māuruuru maitaʻi tēnā uiraʻa tā ʻoe Ana. Mea nehenehe roa tā tātou parau nō teie poʻipoʻi nei. I pāpaʻihia i te Pīpīria i teie mahana nō tāua, nō te mea tei roto tāua i te ao hara. I taime hara ra teie fenua, ʻua ʻimi te Atua te hōʻē rāveʻa, e ʻia nehenehe ʻia haʻamauhia teie hara. E te haʻamauraʻa ʻōhie aʻe e hiʻo na e tātou, te haʻamau roa atoʻa ra ia te mau mea atoʻa e harahia ra te taʻata atoʻa. I roto rā tāna rāveʻa i ʻite mai, hōʻē rāveʻa ia e nehenehe te taʻata e ora mai, noa atu ā i teie hara. Te auraʻa ra, ʻia taiʻo na mai tātou ia Tenete te pene 3 ʻīrava 16, ʻua faʻanaho-ʻē-na-hia i tōna parau i ʻō ra. Te parau ia te rāveʻa e faʻaoraraʻa. Nō te aha, nō te mea, nā roto iāna, e tāpae ia i te pātereia, hōʻē pātereia i tāna faʻanaho maitaʻi. ʻIa hiʻo na tātou ia Tenete te pene 1, tē nā ʻō ra te parau ʻīrava mātāmua, hāmani ihora te Atua te raʻi te fenua i te mātāmua ra. ʻIa haere tātou roto i ʻApotarupo pene 21, tē nā ʻō ra te parau, ʻite ihora vau te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, ʻāreʻa tō mūtaʻa ihora raʻi, tō mūtaʻa ihora fenua, ʻua mou ia. Te parau nō te ao, ʻua oti, e, i au tā ʻoe uiraʻa, tā Taniera i faʻahiti nei i te pene 7. Teie ia hōʻē ao ʻāpī, e nō te tāpae i te ao ʻāpī, ʻaita atu. Maoti, mea nā roto ia teie ariʻi ʻāpī, teie tā Ioane Papetito parau ra i te tamaiti a te Atua. ʻIa hiʻo na tātou ia Ioane Papetito ʻōna nei ia, i te mea hoʻi e, i au tāna parauraʻa, tē nā ʻō ra ʻōna te parau ē, ʻaita rā vau i ʻite iāna, ʻauaʻa tei tono mai iāʻu i te papetito i te pape i parau mai iāʻu nei ē, ʻo tā ʻoe e hiʻo i te vārua i te pauraʻa mai. ʻAuaʻe, ʻauaʻe ʻōna i parauhia te auraʻa ra, ʻia ʻite maitaʻi nei tātou ē, ʻōna nei nō Ioane Papetito, hōʻē taʻata teie ʻo tei ʻati maitaʻi i tōna Atua. ʻUa ʻite pāpū ʻōna te parau tā te Atua e parau mai ra, ʻua ʻite pāpū ʻōna te mau mea e tītauhia ra, e tītauhia mai ra ʻoia e te Atua iho. E, mea nehenehe roa tā tātou parau, nō te mea nō tae i teie pātereia ʻāpī tā ʻoe e ui mai nei. E hōʻē parau tāna e parau ʻīrava 34 tē nā ʻō ra. ʻIte atu ra hoʻi au ē, e teie tāʻu parau, ʻo te tamaiti ia ʻoia nā te Atua. E aha teie parau? ʻIa taiʻo na mai tātou i roto ia teie noa pene mai te 45 tae atu i te ʻīrava 50, tā tātou ia i hiʻo mai ʻa piti hepetoma maʻiri aʻe nei ia. E parau ʻo teie, i te ʻīrava 48, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra. Te parau ʻōna nei i roto i teie tuhaʻa nei, e parau ia nō Firipa, tō Firipa haereraʻa fārerei i tōna hoa ia Natanaera. Fārerei ra ʻōna ia Natanaera, tāna parau atu ra ʻōna ia Natanaera ē, ei, te parau ē tā Mōte i pāpaʻi na. Nō terā hōʻē tā Mōte i pāpaʻi na. ʻUa ʻitehia e mātou, tē parau mai nei Natanaera iāna ē, tē vai ra ia tēnā taʻata, ā? E tē nā ʻō ra, mea hua roa te parau a Firipa, tē nā ʻō ra, haere mai ʻoe ʻa hiʻo. E teie ʻōna te haereraʻa atu, teie ʻo Ietu parau mai nei ia Natanaera te hōʻē parau. I roto i teie parau, i roto i teie parau, ʻua ui Natanaera i teie parau. Nā ʻō ra ē, e aha ʻoe i ʻite mai ai iāʻu, mea nāhea paʻi tō ʻiteraʻa iāʻu. E te pāhonoraʻa a Ietu, tē nā ʻō ra, tē taiʻo atu ra, te pene 1 ʻīrava 48, tē nā ʻō, ʻua parau atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra, hiʻo atu ra vau iā ʻoe i raro aʻe i te tūtē ra. Hou Firipa i parau atu ai iā ʻoe ra. Nā roto faʻaea riʻi mai nei teie parau, teie parau te tūtē ra. Tei niʻa te hōhoʻa pāpaʻi, te tūtē ra. ʻAita ʻōna pāpaʻi i raro aʻe te hōʻē tūtē ra. Tē parau ra ʻōna te parau nō te tūtē ra. ʻIa ʻite na e tāua i tō rā tau, te tumu tūtē, mea rahi, mea tupu ʻōviri ʻoia, ʻoia atoʻa te parau nō te tumu ʻōviri, mea tupu riʻi ʻōviri nō teie mahuru atoʻa, mahuru faito o te rarahi o teie rāʻau nei. I roto ia, ʻua ʻite tātou te parau, faʻahiti nei te parau nō te tumu tute, e te tumu ʻōrive, te vāhi teie e haerehia nei faʻaea, vāhi faʻaea ra nō rātou nō te tāmarūraʻa teie te veʻaveʻa o te mahana. I roto rā teie parau, roto teie hōhoʻa pāpaʻi, ʻua ʻite hiʻo atu ra vau iā ʻoe i raro aʻe i te tute ra. Mea faufaʻa teie parau, ʻia pāpaʻi-na-hia mai terā te tute, ʻaita i pāpaʻi te hōʻē tute, pāpaʻihia ra te tute. ʻIa pāpaʻi-na-hia te tute, te auraʻa ra teie parau pāpaʻi-na-hia te tute, ʻua riro teie tumu tute, teie hōhoʻa pāpaʻi, ʻua riro te tumu tute, hōʻē vāhi, ʻeiaha nō te faʻafaʻaearaʻa noa, nō te taiʻo atoʻa ra te parau a te Atua, ʻoia hoʻi te Torah, te Faufaʻa Tahito. Tē māramarama atu ra ia teie parau ē, iā Firipa haere atu fārerei iā Natanaera, mā te parau ra ē, te parau tā Mōte i pāpaʻi na ʻua ʻitehia mai e mātou, tē pāpū atu ra ia i taua parau ra ē, tē taiʻo ra Natanaera teie parau. I haere atu ʻo Firipa e fārerei iāna, nō te mea tei raro aʻe ʻōna te tute, tē taiʻo ra ʻōna i te parau. E muri mai e parau tā Natanaera e parau ʻīrava 49, nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Natanaera iāna, nā ʻō mai ra: E Rapi, e te Tamaiti ʻoe a te Atua o te Ariʻi o ʻĪteraʻera ra. ʻO te Tamaiti ʻoe a te Atua. E aha te auraʻa i teie parau? Te auraʻa ra, i roto ra te Faufaʻa Tahito, i roto te Torah, teie puta tā rātou taiʻo nei, ʻua pāpaʻi-ʻē-na-hia te parau Ietu. E taiʻo atu ʻo teie ʻīrava, roto iā Ioane 19 ʻīrava 7, tē nā ʻō ra te parau. E parau ʻāti Iuta tē haere mai nei, parau terā parau tē nā ʻō ra. ʻUa parau atu ra te ʻāti Iuta iāna: E ture tā mātou. E pohe ʻoia i taua ture ra. ʻOia e parau ē, e Tamaiti ʻoia nā te Atua. Tē ʻite ra tātou ʻōna nei, i roto teie parau faʻaʻiteraʻa a Ioane Papetito, ʻoia atoʻa tā Natanaera e haʻapāpū ra, te Tamaiti teie a te Atua, ʻua ʻite ʻē na rātou teie parau tā Ioane, parauraʻa a Ioane teie parau, e Tamaiti ʻoia nā te Atua, ʻua ʻite ʻē na rātou ē teie parau tā Ioane e parau nei, hōʻē ia parau ʻo tei fafauhia, hōʻē ia parau ʻo tei tohuhia, hōʻē ia te parau nō te Metia ra tā te ʻorometua ia Pauro i faʻahiti ʻārauaʻe ra. Te parau nō tōna tiʻaraʻa Metia, e nā te reira e tohuraʻa mai iā Itaia mai, ʻia atoʻa ra te reira e tupuraʻa mai. Nō terā, te parau tāna faʻahiti ra, faʻahou ā, ʻaita Ioane Papetito i ʻume noa aʻe te taʻata i niʻa iho iāna. ʻEiaha te taʻata ʻia taʻoto i niʻa iho iāna, ʻia taʻoto rā i niʻa iho teie e roaʻa ai te ora mure, te ora mure ʻore, e roaʻa ai, e tāpae ai i teie fenua ʻāpī tā ʻoe e parau ra. Teie ʻĪteraʻera ʻāpī hoʻi te fenua ʻo tei faʻanahohia, iā Ioane 14 e parau ra, e haere au faʻaineine mai te hōʻē vāhi nō ʻoutou, hōʻē vāhi pāpū, ʻia ʻite mai tātou i teie parau, ʻo Ietu anaʻe e taoʻahia atu ai tātou i te reira vāhi. E ʻere nā roto i te taʻata ʻē. Mea ʻoaʻoa atoʻa rā teie parau tā Ioane 14 e parau ra, e rave rahi pārahiraʻa i tōʻu ra metua. Te auraʻa rā, te auraʻa i muri i teie parau ē, e piri nō te mea pinepine au faʻaroʻo te parau ē, ʻia haere atu ʻoe i te pure ra haʻamanaʻo mai mātou. I roto teie parau ē, e rave rahi pārahiraʻa o tōʻu metua ra, e au, tītauhia te mau taʻata tātaʻitahi i te haereraʻa e tītau i tōna parau pārahiraʻa. E faʻahou ai taua pārahiraʻa, ʻaita atu e ʻere tei iā Ioane Papetito ra, e ʻere tei mau ʻorometua ra, e ʻere tei iā vai ra, tei roto ia iā Ietu Metia ra. Te fā ia atoʻa o tā tātou e au ʻoia faʻatupu, ʻia faʻautahia ʻo Ietu Metia i niʻa iho i tōna vairaʻa mau. Te vāhi e roaʻa ai te ora mure ʻore. Terā ia ʻana te tahi pāhonoraʻa nā ʻoe, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, tā ʻoe mau haʻamāramaramaraʻa. ʻAita atu e haʻamāuruururaʻa i teie nei mūtaʻa taʻata tē haʻapaʻo mai nei te parau faʻaitoitoraʻa. Māuruuru maitaʻi. ʻIa nehenehe ā tātou ʻia tāmau mai ā i te faʻaroʻo i teie nei mau haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru tō ʻoutou mau manaʻo. I roto i teie paʻi mana te Atua, terā paʻi paʻari tō te Atua te parau i te Metia nei, i roto i te Torinetia 1, ʻorometua Paul, Torinetia 1, pene 1, ʻīrava 24. Paʻari paʻi o te Atua. ʻAita e faʻaʻitehia i te paʻari o te taʻata o teie nei ao. I roto i te faʻanahoraʻa, tē hinaʻaro ra te Atua e faʻaʻite i tō te ao atoʻa nei, teie paʻari tāna i hōroʻa mai i roto i tāna tamaiti, nō te paʻari, nō te faʻaʻiteraʻa ia te māramarama o te taʻata atoʻa, ʻia nehenehe ʻoia ʻia faʻaora i tō te ao atoʻa nei. Tē nā ʻō ra teie nei ʻīrava i roto i te 24, Torinetia 1, pene 1, ʻīrava 24, tē nā ʻō ra, ʻāreʻa i te feiā i haʻapaʻohia ra, te ʻĀti Iuta nei, te Herenia nei, ʻaore rā, rau noa atu ā mau taʻata, te mana ïa o te Atua, e te paʻari o te Atua, te parau i te Metia nei. E aha te manaʻo nō ʻoe nei, ʻorometua? ʻOia mau, māuruuru maitaʻi Mami Ana, i roto i tā tātou taiʻoraʻa i teie nei taime. Alors, e hinaʻaro ra vau e taiʻo mai tātou i terā ʻīrava nā mua atu, Torinetia 1, i te pene 1, taiʻo mai ra ʻoe Mami Ana te ʻīrava 23. E nehenehe ʻoe e taiʻo mai te ʻīrava 23? Torinetia. Terā noa hoʻi taiʻoraʻa, Torinetia 1. 23? ʻĪrava 23. Tē parau nei rā mātou i te Metia i faʻatataurohia ra. E tūroriraʻa nō te ʻĀti Iuta, e mea maʻamaʻa i te Hereni. Ara. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻia faʻahiti-noa-hia paʻi te parau nō te pohe o te Metia. Ara, nō te vai ra te mau taʻata o tē parau ra ē, e aha paʻi te faufaʻaraʻa o te faʻatatauroraʻahia o Ietu, nō rātou, mea maʻamaʻa nō rātou. Nō tātou rā, te mana ïa o te Atua. ʻIa hoʻi anaʻe mai tāua i roto i te ʻīrava 24, tē nā ʻō ra ē, ʻāreʻa i te feiā i haʻapaʻohia ra, te ʻĀti Iuta, te Herenia atoʻa, e te mana ïa o te Atua, ʻo te paʻari o te Atua i te parau i te Metia nei. Teie nei, e aha paʻi te auraʻa o teie parau nō tātou? Teie nei, e ui ia tātou ē, ʻo vai paʻi tei piʻihia, ā? ʻO vai paʻi tei piʻihia? ʻO vai tei piʻihia i roto i te ʻīrava? Tē parau ra te ʻīrava ē, te ʻĀti Iuta, e te Hereni. Tōna auraʻa, e nā ʻō ïa vau i te parau ē, te mau taʻata atoʻa teie e piʻihia nei. Nō te aha? Nō te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Fatu Ietu Metia, te auraroraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Fatu Ietu Metia, e tē parau ra ʻo Pauro i ʻō nei ē, tē piʻi nei te Atua i te mau taʻata atoʻa, rātou tei hōroʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu Metia, i te peʻeraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō reira, mea māramarama maitaʻi tā tātou parau i teie poʻipoʻi, i roto i te ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai ra nō tātou i teie poʻipoʻi, tōna auraʻa, ceux qui sont appelés, ʻo rātou tei piʻihia. E tē nā ʻō ra paʻi terā Ioane i te pene 3 ʻīrava 16 ē, i aroha mai te Atua i tō te ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti. Nō reira, te parau paʻi o teie nei ao. Teie nei tōna auraʻa, ʻaita e ʻĀti Iuta, ʻaita e Hereni. Tā tātou ïa haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, te parau o te vahine Tamaria, ʻua haere mai Ietu e vāvāhi i terā mau patu, tei patuhia e te taʻata. Haere mai Ietu e vāvāhi, e hōʻē o te patu tei vāvāhihia, ʻaita e ʻĀti Iuta, ʻaita e Hereni, hōʻē ā rā tātou i roto i te Metia. E ʻua haere mai Ietu e pohe nō te taʻatoʻaraʻa o te taʻata e ora nei i roto i teie nei ao. Nō reira, ʻaita e Popaʻā, ʻaita e Marite, ʻaita e Farāni, ʻaita e Māʻohi, ʻaita e Nuʻuhiu, ʻaita e Paʻumotu, ʻaita e Raromataʻi, ʻaita e Tuhaʻa Pae. I roto i te Metia, ʻua riro tātou e mau tamariʻi nā te Atua i te faʻaroʻo o te haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. E i roto i te reira manaʻo, ʻua ō anaʻe tātou i roto i te reira manaʻo, i parau ai ʻo Pauro ē, ʻo te mana ïa o te Atua, hein? La puissance de Dieu. Tei hea te mana o te Atua? I hea te mana o te Atua i ʻiteraʻahia? I roto ia Ietu Metia. Tōna auraʻa, i roto anaʻe ia Ietu, tō te Atua hōroʻaraʻa i te mau rāveʻa atoʻa. Nō reira, i roto i tā tātou ʻEvaneria, Mataio te pene 28, ʻīrava 19, te mana atoʻa te raʻi e te fenua, ʻua pūpūhia tei iā vai ra, tei roto ia Ietu Metia. Nō reira, te mana o te Atua, e ʻitehia te reira i roto ia Ietu Metia. E aha tā te reira mana e hōroʻa mai ia tātou, tā te ʻīrava e parau ra i muri, te paʻari, la sagesse de Dieu. Tei hea te paʻari o te Metia? Tei roto ia Ietu Metia. Nō reira, e piʻiraʻa teie tā Pauro ia tāua i teie poʻipoʻi ē, ʻaita e Hereni, ʻaita e ʻĀti Iuta, ʻua hōʻēhia rā tātou i roto ia Ietu Metia. E tei hea te mana o te Atua i te vairaʻa? Tei roto ïa ia vai? Ia Ietu Metia. E ʻia pārahi anaʻe tātou i roto ia Ietu Metia, e hōroʻa mai ʻōna i terā paʻari, la sagesse de Dieu, i roto i te Metia. Nō reira, ʻaita atu e taʻa ʻē ra nō tātou i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine here. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te parau o te Metia. Nō te mea ʻua tuʻu te Atua i te mau faʻanahoraʻa atoʻahia i roto i tāna Tamaiti. ʻAita e parau aʻe i rāpae aʻe ia Ietu Metia. E hinaʻaro tātou i te maitaʻi nō ʻō mai te Atua ra, te paʻari nō ʻō mai te Atua ra, tei i roto anaʻe ia Ietu Metia terā paʻari. Nō reira, te manaʻo ia tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei e te ʻevaneria, ʻevaneria, hōʻē te ʻevaneria, te ʻevaneria nō te taʻatoʻaraʻa. I roto ia te ʻApotarupo i te pene 14, teie ia, teie paʻi ia merahi mātāmua. ʻO tē mau i rōpū i te reva nei, ʻo tē mau i te ʻevaneria, ʻevaneria mure ʻore. ʻO vai te ʻevaneria? E ui tātou ē, ʻo vai te ʻevaneria? ʻO Ietu Metia te ʻevaneria. E aha te ʻevaneria? ʻO te parau ʻāpī ʻoaʻoa. E aha terā parau ʻāpī ʻoaʻoa? ʻUa faʻaorahia tātou e te Atua nā roto ia Ietu, i te pae ra tā te hara i faʻatupu, ʻoia hoʻi tā Pauro e parau i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe, ʻāreʻa te taoʻa hōroʻa a te Atua ra, ʻo te ora mure ʻore, i roto ia Ietu Metia, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, terā ʻevaneria, tei faʻahōʻē i te mau taʻata o teie nei ao. Nō reira, ʻaita atu e, hinaʻaro roa e parau ia tātou, e ʻere nō te haʻapēpēraʻa i terā faʻaroʻo, i terā faʻaroʻo. E tē tiʻaturi nei au ē, e ʻere nā te faʻaroʻo e faʻaora ia tātou. Nā Ietu Metia e faʻaora ia tātou. Terā rā, terā rā, tē vai ra, mai ia Ioane, mai tā tātou e paraparau ihora inanahi ra. ʻO Ioane, e hoa nō te tāne faʻaipoipo. E aha te ʻohipa tā Ioane i rave, faʻaineineraʻa ia te haʻaipoiporaʻa i roto i te vahine haʻaipoipo, e te tāne faʻaipoipo, te tāne faʻaipoipo ʻo vai? ʻO Ietu, te vahine faʻaipoipo ʻo vai? Te ʻĒtārētia. E nā vai e faʻaineine i terā haʻaʻatiraʻa? Nā Ioane, e teie mahana ʻo vai Ioane i teie mahana? E parau ʻo Mami Ana tāua, te ʻĒtārētia i teie mahana. Tāua teie e piʻi nei i te taʻata, faʻaineine nei i te taʻata, i roto i terā faʻaipoiporaʻa. E aha terā faʻaipoiporaʻa? Te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, terā te ʻevaneria ʻoaʻoa, terā te ʻevaneria, terā te parau ʻāpī ʻoaʻoa, e hoʻi faʻahou mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻUa ʻite ʻoe Mami Ana, e tītau manihinihia nei te ʻĒtārētia i haere i roto i terā mau ʻōroʻa faʻatupuhia e te mau ʻoire i te hopeʻa matahiti, ā? ʻĀmuiraʻa te mau huru faʻaroʻo nō te raveraʻa i te pureraʻa, te hīmeneraʻa. E mea peʻapeʻa roa, ʻia faʻaroʻo anaʻe vau te mau hui faʻaroʻo i te faʻahanahana noa ra terā Ietu ʻo tē fānauhia mai. Terā Ietu ʻo tē fānauhia mai, ʻua oti te reira tuhaʻa. Teie mahana, e ʻaita Ietu hoʻi faʻahou mai ʻia fānau faʻahouhia mai. E tūraʻi ra te taʻata ʻia tiʻaturi ē, faʻaineine ia tātou, nō te mea ʻia hoʻi nei mai Ietu, e ʻaita ʻōna e riro faʻahou mai e tāraʻehara, e haere mai ʻōna e faʻaora ia tātou. E terā te manaʻo tā tātou e au ʻia faʻaʻite i teie poʻipoʻi, terā Ietu e hoʻi mai ra, terā te ʻevaneria nō te taʻatoʻaraʻa, pour l'univers, nō teie nei ao, hōʻē noa ʻevaneria, taua ʻevaneria ra, tē tiʻaturi nei au ē, ʻo Ietu Metia. Nō reira, tē tae atu ē te tuahine Ana, i roto ia terā ʻīrava tā tātou e paraparau iho nei, tē tiʻaturi nei au ē, ʻaita e mea nehenehe e faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua. ʻAita e ʻĀti Iuta, ʻaita e Hereni, ʻaita e māʻohi, ʻaita e farāni, ʻaita e papaʻā, ʻaita e tinitō, ʻaita e marite, hōʻē rā tātou i roto i te Atua. Nā vai e faʻahōʻē ia tātou? Nā roto anaʻe ia Ietu Metia. E ʻia pārahi anaʻe ia tātou i roto ia Ietu Metia, e roaʻa mai ai te paʻari. E tā te paʻari e tūraʻi ra ia tātou i te fāriʻiraʻa ia i terā ʻevaneria ora, terā ʻevaneria mure ʻore, e ʻo vai taua ʻevaneria ra? Tei iāna rā te Tamaiti, tei iāna rā taua ora. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, terā te mana o te Atua i hōroʻa mai nō tātou i teie mahana. ʻOia hoʻi, tāna Tamaiti, ʻo te Metia, tei pohe, tei tiʻa faʻahou mai, teie mahana ʻo tē riro e ārai nō tātou i te vāhi moʻa o te tetene, e tē tīaʻi nei tātou i te parau nō tōna hoʻiraʻa mai. E nō reira, te tuahine Ana, ʻua moʻehia iāʻu e faʻaʻite i te tahi manaʻo, i roto i tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi iho nei, tō mua roa ra, tē faʻahiti atoʻahia ra te parau, te eschatologie. E aha te auraʻa o terā parau, eschatologie? Eschatologie, te parau ia nō te tāpaʻo o te mau hopeʻaraʻa o teie nei ao. E terā te parau tā Ioane e faʻaʻite atoʻa ra ia tātou i teie mahana, i roto i tā tātou ʻīrava. ʻOia hoʻi, te hopeʻaraʻa o teie nei ao. E aha te mau ʻohipa e tupu i roto i te hopeʻaraʻa o teie nei ao? E hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻIa hoʻi nei mai Ietu Metia, e aha te ʻohipa e tupu? Faʻatiʻahia mai te mau feiā ʻo tei pohe i roto i te Metia. E te mau feiā ora ʻo tei fāriʻi ia Ietu, fārerei tā rātou ia Ietu. E te turu o te hopeʻa, tāvāraʻa hopeʻa, terā ia mau taʻata tei ʻore e fāriʻi i te Atua. Nō Tātane terā pohe, e ʻere nō te taʻata. Nō Tātane terā māuiui. E aha te ʻohipa e tupu? Te hopeʻaraʻa o tō tātou ao. E aha te ʻohipa o tā te Atua i rave mai? E riro te Atua e tātari i te fenua ʻāpī, e te raʻi ʻāpī. Terā ia i roto i te Taniera i te pene 7, ʻīrava 18, hōʻē ia ʻīrava nō tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Terā ia pātireia mure ʻore, tā te Atua i faʻaherehere nō tātou. ʻA manaʻo ra tātou i roto i te Taniera i te pene 2, terā ʻōfaʻi ʻo tē haere mai e tāʻiri i teie nei, parau paʻi tātou teie tiʻi, e taua tiʻi ra te hōhoʻa ia o teie nei ao, e tei roto tātou i te anotau hopeʻa o teie nei ao, te manimani ʻāvae, e tē tīaʻi nei tātou i terā ʻōfaʻi, te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia, haere mai ʻōna e haʻamau te parau o teie nei ao, e haere atoʻa mai ʻoia, e patu i te tahi raʻi ʻāpī, te tahi fenua ʻāpī, e reira tātou e pārahi ai i pīhaʻi iho i te Atua, e ʻa tau ʻa hiti noa atu. Terā te parau ʻāpī nō tātou, terā te ʻevaneria tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou i roto i tā Pauro e parau ra ia tāua i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi, Mami Ana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Didier, nō te mea tē piri noa ra tā tātou hora, ʻaita e hoʻi e rahi roa, pēneiaʻe paʻi rā ʻoe e pauroa atu ai. Tē nā ʻō ra paʻi teie uiraʻa ē, teie paʻi mau haʻafifiraʻa, i roto ānei i te oraraʻa, i roto ānei i te fenua nei, e teie mau haʻafifiraʻa i tō tātou iho nei faʻaʻiteraʻa, ʻua riro ānei te reira, ʻua riro ānei te reira hōʻē ʻohipa, e ʻite tātou e ʻite te ʻohipa tā Ietu e rave ra, ʻaore rā, e ʻite tātou e ʻite te taime e fā mai ai ʻoia, ʻorometua. ʻO Ietu iho tei parau terā parau, ʻāreʻa te taime ra ʻaita ʻōna ʻite, te hora e te taime ʻaita ʻōna ʻite. Te parau mau faufaʻa nō tātou i teie mahana. E te vāhi atoʻa ia terā e hape atoʻahia ra te taʻata. Tei niʻa iho noa te mata o te taʻata, te hiʻo tūtonu noa ra i te mau tāpaʻo o tei faʻaʻitehia. Mea maitaʻi, ʻia hiʻo-noa-hia ra te manaʻo, tē vai noa ra paʻi te mau manaʻo rahi roa atu, ʻua tupu terā, ʻua tupu terā. ʻAhia aʻenei rātou hiʻo noa ra i te haperaʻa o te tohuraʻa. Hōʻē hiʻoraʻa ʻōhie roa. Topahia mai nei tātou te mahiraʻa maʻi rahi te tōvī. E aha te parau rahi, te tāpaʻo o te puaʻa, haereraʻa mai teie pātia. ʻUa rau te mau parau e parauhia ra, mea mā. Te vāhi pāpū maitaʻi e hoʻi mai hoʻi ʻoia. ʻUa faʻahiti ʻōna i terā parau. ʻUa faʻahiti ʻōna i terā parau e hoʻi mai hoʻi ʻoia. E ʻite ia terā parau e tāʻueʻue. I roto tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē hōroʻahia mai ra te hōʻē, nā parau nā, te mau taʻahiraʻa e au te hōʻē taʻata ʻia rave. ʻOia atoʻa tā Ioane Papetito e faʻatupu nei, te parau ia nō te papetitoraʻa. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou ia ʻOhipa pene 3 ʻīrava 3:28. Tē hōroʻahia ra te taʻahiraʻa, e te faufaʻaraʻa te hōʻē taʻata, te parau ia nō te tātarahapa, te papetitoraʻa, e tuʻuhia mai te Vārua Maitaʻi, e te arataʻiraʻa te taʻata. Nō tā Ietu tuhaʻa, mai tā te ʻorometua Pauro e faʻahiti ra, ʻua rave ʻōna i tāna taʻahiraʻa. E piti parau rahi i roto i te, piti parau rahi o te Pīpīria, hōʻē i roto i te Faufaʻa Tahito e te tahi Faufaʻa ʻĀpī. Faufaʻa Tahito, teie ia uiraʻa ē, Atamu, tei hea roa ʻoe? ʻIa haere mai tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, te hōʻē uiraʻa rahi tō, tē nā ʻō ra te uiraʻa rahi ē, te mau mātau i te haereraʻa mai te ariʻi ra, te ani ra, tē nā ʻō ra terā reo, tei hea te ariʻi fānau ʻāpī? I roto terā uiraʻa o roto i te Faufaʻa Tahito, Atamu, tei hea roa ʻoe, ʻo te Atua teie e ʻimi nei i te taʻata. E ʻua rave roa ʻōna i tāna taʻahiraʻa, ʻua faʻatupu ʻoia i te mea i tohu ia tāna i haʻafaufaʻahia ia i te taʻata nei. I tāhuriraʻa mai i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, tei hea roa te ariʻi ʻāpī? Nā tātou te taʻata nei teie taʻahiraʻa teie nei. ʻUa oti tā Ietu, e te ʻohipa noa ra Ietu i teie mahana, e te ʻohipa atoʻa tā tātou e tītauhia mai nei ʻia rave. Te parau ia nō te parau nō te faʻaʻiteraʻa, e ʻua tupu teie ʻohipa, ʻua tei roto tātou i fānaʻo te mau oraraʻa. Tōna haereraʻa mau ʻua tāpaepae atoʻa tātou. E au ra tātou e rave hōʻē faʻaotiraʻa maitaʻi, e te tano atoʻa ia te pāpaʻi. E rave paʻi te mau faʻanahoraʻa. Te parau nō te Vārua Maitaʻi, inaha i roto tātou i te tahi tuhaʻa ʻuna nei. Mea taiʻo anaʻe mai tātou roto ia Ioane te pene 16 ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra te parau ē, ʻia haere mai ʻoia ra, ʻia haere mai taua Vārua Maitaʻi ra, e faʻaʻite ʻoia i te mau parau mau atoʻa ra. Te parau maitaʻi ra, te mau parau mau atoʻa ra. E ʻere te tahi parau mau noa. E ʻita tātou nehenehe e tāpeʻa noa mai hōʻē te tahi parau ʻua tano iāʻu ra e te toeʻa ra ʻa huri e te hiti. ʻAore rā, i rave noa ra te mau faʻanahoraʻa, e tanohia i roto tā tātou mau arataʻi, e ʻita, e au ʻia ravehia te parau taʻatoʻa. Nei, ʻia pāpū maitaʻi tātou i te parau taʻatoʻa nei, te ʻohipa ia a te Vārua Maitaʻi e haʻatupu mai, i te faʻaʻuruaraʻa te mau taʻata atoʻa tei pāpaʻi i te reira. Nā te Vārua Maitaʻi i faʻaʻuru ake taʻata i pāpaʻi, e te arataʻi atoʻa ra ʻoia i roto i te parau tāna faʻaʻuruaraʻa. E aha te manaʻo tā hinaʻaro ra e parau ʻuna nei? ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i roto, nō te mea e parau rahi teie e faʻahitihia ra, te parauhia ra, ʻere mea maoro anaʻe e fārerei mai nei tōʻu hōʻē hoa. Tē nā ʻō mai nei taua hoa iāʻu ra. Ei, taeaʻe, ʻua faʻaʻorehia te ture. Terā te parau. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i roto ia Roma te pene 7 ʻīrava 12, mea pāpū maitaʻi te parau. Tē nā ʻō ra te pāpaʻi ē, mea moʻa hoʻi te ture. Mea moʻa te ture. E aha te auraʻa teie parau mea moʻa? Te auraʻa te huru iho o te Atua teie tā tātou e haʻuti nei. ʻIa parau anaʻe tātou ʻua faʻaʻorehia. Tē vai ra rā te taʻa ʻē ra te parau nō te Vārua Maitaʻi, taiʻo mai tātou te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra te parau ē, nō te Vārua hoʻi te ture. E aha te auraʻa? Faʻahou ā, iāʻu ia tā Ioane i pāpaʻi ra te pene 16 ʻīrava 13, e arataʻi ʻoia i te mau parau mau atoʻa ra. Vārua hoʻi te ture te auraʻa, te Vārua Maitaʻi e arataʻi atoʻa ʻōna, i au te parau tāna i hōroʻa mai. ʻOia te ture te auraʻa na, nō terā haʻamāuruuru roa au nōʻu iho nā mua roa, nōʻu iho nā mua roa i teie mahana. Teie mahana tē māramarama ra iāʻu terā parau ē, terā parau ē, nō te Vārua hoʻi te ture. Te auraʻa terā parau, nā te Atua iho i arataʻi iāʻu, e ʻia ʻite vau tāna tāpati. Amen. Te uiraʻa e tāʻu e uira i muri mai, ʻo vai paʻi terā vārua e arataʻi ra i te dimanche? Faʻahou ā mai tā te ʻorometua Pauro e parau ra, e ʻere teie faʻaʻinoraʻa i te tahi, te tahi. E au rā ʻia pārahi, ʻia feruri, e taiʻo maitaʻi, e ʻia māramarama maitaʻi te parau e hōroʻahia mai ra nō tāua i teie mahana. ʻO tātou, parau Ioane Papatito anaʻe tātou, ʻāfaʻiraʻa i teie parau. ʻĀreʻa nō te fāriʻi ra, ʻaita e tā tātou reira. Nā taʻata tahi te reira. Nō terā tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi, mea māuruuru maitaʻi nō te reira ʻana, terā e māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, manaʻo poto noa e hope anaʻe nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa, tē nā ʻō ra terā uiraʻa, e aha paʻi te faʻaitoitoraʻa nō tātou teie mahana, i roto i teie faʻaʻiteraʻa tā Ioane e faʻaʻite mai ra ia tātou, ʻua riro ānei te reira e arataʻi ia tātou i roto i te ora mure ʻore, ʻorometua? Māuruuru. Paul. E, māuruuru maitaʻi Mami Ana, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i teie taiʻoraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi. ʻIte tātou, tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, eʻita paʻi te matapō e nehenehe e arataʻi i te matapō, e? Tē vai atoʻa ra paʻi terā parau i parauhia ra e Masiano ē, matapō ia. Mai te peu paʻi ē tē ʻite ra te matapō, e aha atu ā paʻi ia tātou i teie mahana. E, i roto paʻi i teie parau tā tātou i paraparau nei i teie poʻipoʻi, te parau paʻi nō terā Metia. E aha paʻi te mea e toe ra ia tātou, i ʻore ai tātou e fāriʻi i teie parau? E aha te mea e toe ra ia tātou? Nō reira, ʻaita atu e manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou, nō te, nō tuahine here. E, ʻaita atu e ʻēʻa nō tātou, ʻaita atu e faʻanahoraʻa tā te Atua i vauvau mai nō tātou i teie mahana, tei roto anaʻe i te Metia. E parau mau, e hiʻo anaʻe tātou i te taʻata i teie mahana, ʻua tiʻaturi rātou ia Ietu, e? E, tē ui ra paʻi Ietu i niʻa iho i tāna mau pipi, ʻo vai rā vau nei i tā ʻoutou nei parauraʻa? ʻAra, teie nei, pauroa te mau faʻaroʻo i teie mahana, tē parau nei rātou te parau nō Ietu. Teie nei, ʻia parau anaʻe tātou i te parau nō Ietu, tē vai ra ia terā auraroraʻa atoʻa i roto. I reira Ietu e parau ē, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu nei parau. Nō reira, nā vai e faʻataʻa ʻē ia tātou i teie mahana, nā roto ia i te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua. E aha te hinaʻaro o te Atua? Eʻita tātou e nehenehe e tātara i teie mahana, nō te mea i teie taime, mea poto roa. Terā rā te manaʻo faʻaitoitoraʻa Mami Ana, nō rātou hoʻi ra e mātaʻitaʻi mai ra e faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, e ʻoutou e faʻaroʻo noa mai ai. E haere noa mai e hiʻo i te tahi mau tāvini i roto i te pū faʻatereraʻa a te pū o te ʻĒtārētia ʻĀtevini i te mahana hitu, e ani i te tahi mau ʻorometua e hōroʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa. Nō te mea, mea rahi te mau taʻahiraʻa e au ia tātou ʻia ʻite. Eʻita tātou e nehenehe e fāriʻi noa ia Ietu, mai te ʻore tātou e fāriʻi i te hinaʻaro o Ietu, hinaʻaro i tāna mau parau. E terā te mea e taʻa ʻē ai i teie mahana, nō te, nō tuahine here. Nō reira, Māmī Ana, tē tiʻaturi nei au ē te parau tā tātou i tātara mai i teie poʻipoʻi, parau mau ʻaita e matara roa, nā te Vārua Maitaʻi te reira e fānaʻo roa i roto i tō tātou mau māfatu, i roto i tō tātou mau feruriraʻa, nō te mea, e taʻata noa teie tā tātou e faʻaroʻo nei, te mau parau rā, nō roto mai hoʻi i te hinaʻaro o te Atua. Hinaʻaro rā rā tātou ʻia roaʻa faʻahou ā terā paʻari, terā i roto i te Torinetia 1, ʻaita atu ai, haere anaʻe i roto i te Atua, haere anaʻe i roto i te Mesia, heheu anaʻe i tāna parau. I te heheuraʻa i te parau a te Atua e roaʻa ia tātou i te māramarama, i te paʻari. E nō reira te uiraʻa a Tāvita e parau ra ē i roto i te Taramo 119, nāfea te taʻata ʻāpī e tāmā i tōna mau haereʻa. Tē parau ra ʻo Tāvita ē, te haʻaputuraʻa ia i tā ʻoe parau i roto i tōʻu māfatu, ʻia ʻore au ʻia harahia i mua ia ʻoe. E i roto i te ʻīrava 105, rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, tiʻarama nō tōʻu nei mau haereʻa. Nō reira te Atua e parau ai ia Iosua, ʻeiaha terā puta ture ʻia taʻa ʻē i tō vaha na. Nō reira, e hoʻi na tātou i roto i te parau a te Atua. E parau ai ʻo Tāvita, i tōʻu tāmataraʻa i tā ʻoe parau, monamona hau ʻē tōna i te manu meri. E terā parau, te parau ia a te Atua tē nehenehe e taui i tō tātou oraraʻa. Tē haʻaparau-tiʻa ia tātou, tē haʻamoʻa ia tātou, tē taui ia tātou. Nō reira Ietu i roto i tāna pure e parau ē, tōʻu Metua, haʻamoʻa ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe ra. ʻO tō parau na te parau mau. Terā, Māmī Ana, te tahi manaʻo hopeʻa pūʻohuraʻa i tā tātou parau, e arataʻiraʻa i te taʻata ia Ietu Metia ra, haere anaʻe ia Ietu ra, te reira anaʻe te puna o tō tātou ora. Māuruuru maitaʻi Māmī Ana. ʻOrometua, nā ʻoe, paʻuti mai tō tātou pureraʻa. Pārahi tātou i roto i te pure. ʻOia mau e tō mātou Pāpā i te raʻi, te parau tā mātou i tuatāpapa nō ʻō mai, nā ʻoe ia te parau i te Atua, tē māuruuru nei tō mātou māfatu e tō mātou ʻāʻau i te Atua. Nō te reira parau tā ʻoe i vaiiho mai ia mātou. Nō reira haere tiʻa atu mātou ʻia vai ra, inaha hoʻi tei iā ʻoe anaʻe i te parau mau. E te pure taʻa ʻē nei tō tāvini. Nō rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei, mātaʻitaʻi mai nei. Te Atua, tē vai ra tā ʻoe ʻōpuaraʻa nō rātou. E tē ʻimi nei rātou i te parau nā ʻoe e tō mātou Fatu. ʻO ʻoe tē ʻite maitaʻi ia rātou. ʻOhipa i te mana o te Vārua Maitaʻi i roto i tō rātou māfatu. ʻIa nehenehe ā rātou ʻia ʻite, e te tahi ā mau maitaʻi, nō roto mai i tā ʻoe parau mau e tō mātou Fatu. Nō reira haʻamaitaʻi taʻa ʻē ʻoe ia rātou, tē vai atoʻa ra te tahi manaʻo nō mātou i teie poʻipoʻi i roto i tā mātou pure i teie poʻipoʻi, nō rātou i roto i te mau maʻi, i roto i te mau fifi, te mau ʻati atoʻa i te Atua, te māuiui ra i te Atua, tē pure nei mātou nō teie mau taeaʻe tuahine, nō teie mau ʻutuāfare e tō mātou Fatu. Nā ʻoe e tāmahanahana, nā ʻoe e tauturu, nā ʻoe e mau ia rātou i roto i tō ʻoe maitaʻi rahi e tō mātou Fatu. Nō reira tē faʻahoʻi nei mātou i te mau maitaʻi i roto ia ʻoutou, i te parauraʻa i te Atua ē, māuruuru maitaʻi nō te māʻa vārua, tā mātou i ʻamu iho nei e tō mātou Fatu. Haʻamaitaʻi ā ia mātou i te roaraʻa o teie nei mahana e tō mātou Atua, fāriʻi mai tā mātou pure, tāmā mai i tā mātou hara i roto i te iʻoa o Ietu, Ietu Natareta ʻo tā mātou i here, pure atu ai mātou. ʻĀmene.